কিল্লা বাগমা কেন্দ্রে ফের উত্তেজনা। বুধবার রাতে 20 নম্বর কিল্লা বাগমা কেন্দ্রের পূর্ব খুম্পুইলুং এবং অথারাভোলা এলাকায় ঘটে গেল চাঞ্চল্যকর বোমা হামলার ঘটনা। অভিযোগ, তিপ্রা মথা সমর্থকদের দুটি বাড়িকে লক্ষ্য করে এই হামলা চালানো হয়। প্রথম ঘটনাটি ঘটে পূর্ব খুম্পুইলুং সালকাকামি এলাকায়, যেখানে দুর্গামণি জমাটিয়ার বাড়িতে বোমা নিক্ষেপ করা হয়। অপরদিকে অথারাভোলা এলাকার অজুনপাড়ায় গৌরাঙ্গ জমাটিয়ার বাড়িও একইভাবে হামলার শিকার হয়। যদিও সৌভাগ্যবশত এই ঘটনায় এখনও পর্যন্ত কোনো হতাহতের খবর পাওয়া যায়নি, তবে এলাকায় আতঙ্কের পরিবেশ তৈরি হয়েছে। ঘটনার খবর পেয়ে দ্রুত ঘটনাস্থলে পৌঁছে যায় কিল্লা থানার পুলিশ। থানার ভারপ্রাপ্ত ওসি বিকাশ দেববর্মা জানান, ইতিমধ্যে তদন্ত শুরু হয়েছে এবং দোষীদের শনাক্ত করার চেষ্টা চলছে। এদিকে খবর পেয়ে ঘটনাস্থলে যান তিপ্রা মথা প্রার্থী পূর্ণচন্দ্র জমাটিয়া। তিনি ক্ষতিগ্রস্ত পরিবারের সঙ্গে কথা বলেন এবং দ্রুত তদন্ত ও দোষীদের বিরুদ্ধে কড়া ব্যবস্থা নেওয়ার দাবি জানান। স্থানীয়দের অভিযোগ, এই হামলার পেছনে রাজনৈতিক উদ্দেশ্য থাকতে পারে। তবে প্রশাসনের পক্ষ থেকে এখনও পর্যন্ত কোনো আনুষ্ঠানিক নিশ্চিতকরণ দেওয়া হয়নি। এখন বড় প্রশ্ন, এই হামলার পেছনে কারা? নির্বাচনকে ঘিরে কি বাড়ছে সহিংসতা? সবশেষ আপডেট পেতে চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করুন। Sir, lamsogo sir. Swngmung khe omono miya je Khuipulung kami o kaisa kotorma gotona gotei thangmani, nokhlabo bom khitharjakmani. Abo nirok phaimani pore nirok bomo hai nuk phaikha kisa lukurokno sagadi sir. Tini phungo 9ta rogo kaisa thani phone soikha je Purbo Khupilung Durgamoni Jomatiani nogo nokhlao kaisa bom hai kaisa khwtwng bai rapjak, abo hai kaisa kwlaijak mano hwnwi. Abo mama pore ang tartari no o je jaga bukuni nogo, Durgamoni nogo ang phai sobaikha ani force police tubui. Erpore phai nuk phaikha abo nokhlao kaisa khwtwng bai rapjak, abo suspected to be bom ta, abo hai kaisa nuk phaikha. Erpore hwnkhe chwng abono cordon khai tongkha, cordon khaima pore bomb squad abo hai rok chwng tubui, obono chwng tabuk chaitugwi tongo. Obono chwng tamo khlai mano, abo chwng tabuk as per order chwng obono chwng karwai khlaiwi. Sir, hwnkhe tabuk nwng bom nuk phaimani khe bomo hai ma uansuk abo swnammani de na original da abo bomo hai nuk phaikha sir? Obo to khwtwng bai rakjak, rakjak, obo to mone khaio abo yak bai no swnam khana hinwi khwtwng bai rakjak, rakjak tabuk. Bo jodi per kha hwnkhe sir, mane khoti rok bwswk jora twi wngkha mano? Abo to ang uansuk sasokmani abo khwtwng bai rapjak ba, abo per kha khe tamo sasok sasokmani abo bahai tamo. Bo PS ni sir? Ang khai Kila police station ni. Sir, nini swnamung? Ani bumung khai Inspector Bikash Debbarma, OC Kila PS. Sir, hwnkhe o je gotona miya phuru jeta wng thangmani, abo nwng bokhro inform khaihojakmani? Abo tini phungo 9ta rok, phungni 9ta tamon jorao ang ano oro information phaikha ta. Hwnkhe oroni nukhungni borok eba malik rok bai nwng salai de naikha ba bo themrang rok mahai samung hamya tang phaikha, abo rok le nukhung borok bai nwng salai de naikha? Nukhung borok bai sai nailaikha, haiphano borok to horo thujak, khe borok tini phung ai se bono nokhlao kwlaijak mano. Haiphano borok no ang swng naikha, haiphano borok sao, borok kunu abo hai kunu saimaya. Khe gotna khe abo kokmani, mane oro khitharjakmani khe horni bo time rogo wngkha na anumanik sir? Abo anumanik ang bo sasukmaya, haiphano tini phungo je nokni nokphang, bo to saka je phungni 6:45 digi thuan bwchaui bo nokhla pharnani tiyar wng tongphuru, aphuru bo kaisa kwlaijak, abo hai khwtwng bai rajak, abo hai nukha ang sa. Mane phaiwi, mane mungsa kunu khoti rok wngliya de? Emni tasu jora to kunu wngya, tasu jora to area peaceful no. Chwng abono further teibo area patrolling choli tongo. Tei chini mobile bo tongo. Chwng area jate peaceful tongna bagwi abono chwng lukurokno ani torof theke bono bai kok salaikha jate area o khakchangma, santi tongna bagwi jotono kok koi. Okay, hambai sir. Ready? Tini ang phai sok phaijak chini YTF Warriors, Melia Korta Molsom, boni nogo. Chini Kila amchaio chwng jephru phru no chini Tipra Motha Party jekunu election gana o phano chwng kunu violence naiya. Peacefully chwng Jephru phru no jehetu chwng thansa Tiprasa, oroni o wanjwi culture chwng tobonani muchungya. Party juda hwnwi chwng bulai toklai hingsa omo haino chwng kisa phano asroi rwani muchungya. Phiyaba chwng dui rat lagator chwng nukha, puila o Gorango ni nogo Khumpuilwngo kaisa bomb, handmade bomb swnamjak, per phano thwiya ja, haphano chini omono sikiriwani bagwi omo hai khe khai phaikha. Chini oro bo tini bo haino tini hor thangnai 2ta 1:30 omo hai jora o haino hai Melia Korta Molsomni nogo omo hai khe sikiri phai phikha. Tini BJP khainai rokno ang sanani muchugo je borok Tipra Motha party no oro jaga paiya hin siwi gundagiri khaiwi sikiriwi chini YTF warriors rokno, chini Tipra Motha party ni warriors rokno nogo hor kuthugo thangwi omo hai khe sikiriwani naimani bondo khaidi. Bondo khaini nangnai. Ang koinani muchugo joto chini civil society rok bo haino omo hai gundagiri khainai party bono nirok bo haino vote ni madhyome upojukto sikha rwani wngthung. Oroni tabukni prarthi, BJP ni prarthi Omor Jamatia, bo wanjwini culture tobonani naio, chwng Tiprasa bai Tiprasa kaham khe tonglaiwani, takhuk bai takhuk, chwng luku kaisa. Chwng church kaisa tonglaio jephru phru no. Tini BJP khaimano, CPM khaimano, Congress khaimano, Tipra Motha khaimano. Kintu jephru church o thangphru hwnkhe chwng ekoi jaga church o pray khainai. Jephru chwng lukuni hamkhraini kok salainai, aphru hwnkhe luku kaisano kok ma salainai. Phiyaba BJP khaio hwnwi Tipra Motha party ni neta no daily daily tabuk vote ni gana o je atongko srishti khai tongmani, chini leaders rok no target khaiwi sikirini nai tongmani omo bondo ma khainai. Tini no ang media rok ni bisingtwi chini Omor Jamatia, chini takhuk BJP ni candidate, ang nono sawani muchugo nini oro 50 jona, 60 jona daily daily horo thurowi omo hai gundagiri palai tongmani bondo khaidi. Jodi Tipra Motha bo nirok hai khe cheinai hinkha hinkhe cheimano, phiyaba chwng omo hai violence naiya, kintu self defense ni bagwi chwng ma nainai hai se. Chwng khe hamla khaijak tongnai, sikirijak tongnai, daily daily chini YTF rokno, chini Tipra Motha leader rokno nirok target khainai, chwng khe siring siring ma tongnai omo haiya. Chwng self defense ni bagwi ma uansuknai, uansukmani bagwi mojburi ta khaidi, tini ni simi bondo khaidi, ang appeal khaio Omor Jamatia no, tei nini sangpang tongnai rokno bondo khaidi, chwng peacefully chini kila amchaio vote ni madhyome vote o laiwi juddo, vote juddo o je kwplai wngnai, kwplai wngnai, omo hai khe thanglainai. Tini omo hai hingsa no asroi nawi vote kwplaiwani, vote kwplaiwani hinwi uansuk kha hinkhe omo nini bul wngnai. Karon nono bui lukurok chajak kha hinkhe nono rwnai, ano chajak hinkhe ano vote rwnai. Nwng chini Tipra Motha party khainai rokno jesphano sikiridi, sikiriwi jesphano nini vote manglak hai se, nini favor o vote manglak. Ulta nini oro je tongnai violence no hajakya. BJP o tongnai takhuk kwbangma tongo je omo hai hingsa no hajakya. Takhuk bai takhuk kaham khe tongni muchugo, luku kaisa kaham khe tongni muchugo, church o thansa khe tongnani muchugo. Thik ase party janja support khaimano hwnwi tongnai tongo. Kintu borokno porjonto nwng o hingsani lama o phunuk kha hinkhe vote manglak hai se. Tini ang paithago omono appeal khainani muchugo, kila amchaini joto chini civil society rokno omo hai gundagiri khainai party no kisa uansuk baidi. Chwng Tipra Motha party jephru phru no peaceful maintain khai thansani bisingtwi chwng gonotantrik juddo rwlainani bagwi tini yapri selaijak. Chwng self defense ni bagwi ma uansuknai, nirok bo chwngno sahajyo khaidi, self defense chwng ma uansuknai hai se. Jotono hambai.